Ia All Khasi Sachik Federation gittamgipa Foundation Day-ni salo ia Poksora Regional Unit-koba songangjolaha. Uan baksana dingtang dingtang jatni neng·nika ba dingtang dingtang ku·mong nangrimanirangkoba dakangjolaha. Ia an·chingni jatni flag mo, jatni flag ong·a. Uni gimin iako an·ching, iako songko an·ching joljol apsan charie songna mo, apsan chariena. Ang songko on·gane. Nang·ni ka·saani gimin, nang·ni chingko jokatani gimin, nang·ni chingko nirok simsakani gimin, ia salko chinga man·aha, ia dingtangmancha nang·ko mairong pile mitela. Ia somoiko na·a nika aro uia, chinga Khasi Hills-o dongenggipa A·chikrang ong·e damsa ia biapko tom·dakaha. Gitel na·a chinga ia biapko patiaha, ia chinga bebera·a aro chinga nang·on pangchaka. Nang·ni patianina chinga namgipa biapko, namgipa song dokalko, namgipa manderangko, namgipa sangsol noksolrangko, ripeng skarangko, chingni ma·gipa pagiparangko, ia Khasi Hills-o songdongenggipa A·chik sakantina patianina, ia chinga nang·ko mairong pile mitela. Ian nang·ni chinga dingtangmancha patiani ong·a, ine chinga nika aro uia. Gitel ia somoio chinga Khasi Hills-o dongenggipa dingtang dingtang A·chikrang dolsa, All Khasi Hills A·chik Federation-ko kuliaha. Ian Khasi Hills-o songdongenggipa A·chikrangni gisepo neng·nikanirangko ba maiaba dakna nanganirangko dakna aro chu·sokatna miksonge chinga mandeni gita kuligipasan ong·a. Gitel uni gimin chinga mande ong·e bang·a bilgrianirang, bang·a neng·nikanirangko chinga an·tangtango nika aro uia. Gitel ia gita chingni bilgrianirangko chinga nang·onsa pakmata, maina Gitel na·a chingni Pagipa Isol ong·a, na·a chingko dakgipa ong·a, na·a chingni janggi nokgipa ong·a, chingni ga·chakenggipa, chingni dongchakenggipa a·achiba Gitel nang·ni ong·a. Uni gimin ia gitako Gitel chinga nang·on pakmatenga, jeje dilgiparangko, aro jeje ja·rikgiparangko, aro jeje songnokni manderangna ia organization-o bakrimengachim, aro dangdike on·engachim, aro dingtang dingtang songarirang baksa re·chakatengachim, sakantini kosako nang·na dilchina, maina na·a ong·genchimode chinga ia kosako mamungkoba dakna gita man·ja. Uni gimin, chinga an·tangtangko nang·onsa pakmata, aro ia somoio ia biapo chinga je meeting-ko ka·engachim, ia meeting-o chu·sokbongna dakchakchina, je je chanchianiko chinga chanchina gita siengachim, aro je kamrangko chinga ia meeting-o dakna gita siengachim, nang·ko nang·onsa pakmatenga. Chanchianiko dilnasienggipa chingni President Secretary, aro dingtang dingtang dilgipa sakantiko nang·on pakmatenga, aro chanchiani bak ra·ani sienggipa sakanti meeting-o bak ra·enggiparangkoba nang·onsa pakmata. Ini meeting-ko a·bachengna, Gitel Jisu nang·ko nang·onsa pakmate bi·a. Amen. Aro uandake jen ia All Khasi Sachik Federation a·kapni agangenchimode, ia a·kapni niam ritio mai mai dongachim aro jatko maidake ripinganggen ba jatko maidake re·dilanggen, jatni niam ritiko gimatjana aro culture-rangko gimatjana uarangni gimin skie songbatemna ia regional unit-ko songangjolaha. Gnigipa Vice President Alison D. Sangma. Gnigipa Joint Secretary Sapseng P Marak. Organizing Secretary Poronjoy E Shira. Tokgipa Talison A Sangma. Dakenga Education Secretary David Sangma. Aro skul bongjok uni RDCS Marak, Sports Secretary. Treasurer bongjok uni Arvisto D Shira. Aro 11-gipa bongjok Finance Secretary Kumar D Sangma. Aro Arts and Cultural Secretary bongjok Vedic M Sangma. Aro uandaken dingtangmancharangni executive members-rangkoba anga okamitenga, rapachina gita. Isen P Marak, Isen P Marak, aro uandaken Winter G Momin, ka·sapagipa ba·rona, Winter G Momin, uandaken Jalen A Sangma, Jalen A Sangma, uandaken Senggrang P Marak, uandaken Glenn M Sangma, aro Salvisten P Marak, aro Mitnil P Marak, Echil D Shira, uni ja·man Bronson P Marak. Iamang executive member-rang ong·a. Finance. Finance Secretary. Organizing Secretary, Mr. Jimmy Christ G Marak. Mr. Louis G Momin, Environment Secretary. Aro uandake General Secretary ong·achim Sri John D Sangma, bia an·tangko retirement-rangko ra·emingna kamoniko neng·takna gita dingtang dingtang kamrang busy ong·e neng·takna gita bia cholrangko ra·aha. Uako President an·tang jakchi manderang baksana biko neng·takataha a·kaponi. Come on, bye bye.